Nakachamchambalan, boy. Nagadu. Andres! Andres! Aray ko! Brianna, anong ginagawa mo dito? Sino yun? Anong Brianna? Kung kailangan mo ng pera, wala ka na mapapala sa akin, boy. Nagbago na ako, boy. Magsuntukan pa tayo dito eh. Ano? Tatanong lang ako kung anong ginagawa mo dito. Ammok ta kailangan mo. Kasi ba na? Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Yung, sigurado, dakkel ata, oy. Gamatan ata, oy. Buta. Nakatugtog met tay. Ganta yung nagkamangan na. Yabo na mo jayay. Ay ko. Ay! Kisabam! Wala ka na! Diyan matising eh! Rumurmut na tagulo-ulo nanti. Tugukot to yan. Nya kati nga di ka lag. Diyan matising eh. Ay, apo ya. Kisabana ti nga taon. Nagadu pagbawasam ditoy pay. Apay akong siya di balayaw? Kuma pangarudon, Andres. Kailangan mo nga agawid ak pay, kanagadday ta balay may. Tulokon, matakyak pay ta saping ko. Ha? Lalaki tati nga tao na ya. Awanan na. Madayo di lawlawan. Takanto mo kaming tumakkay. Inasak mo, yawanan. At yung sapsapulam yan, Andres. Kay pagbulak pa, lalawlawa. Alangan takkay, ti sapsapulag. Kisabana tuyoy. Takan! Kitkitak lawlawag, dadalay lako. Apay, ubing ka pay, Andres, nga aglawlawa ka pay laeng. Urmutang kan! Nya la, kinibing krudo na ya. Apay, ubing la ti aglawlawa. Kitti. Excuse me, with feelings. Emotional. Di ka tagaray. Madayo dagiti lawlawa. Okay, sabana ti, puli-puligi na ta imanak, apan tong makidattay. Di ka sapay nagilo. Ikati lagi tayo. Ikati na, madi nag-igigaman. Ang utom na, yung nagbalong. Sabana. Oh, uyog ka, uyog, mangangot ko tayo, ma'am. Silang amot tayo. Mangangot ka laeng. Dapta nga na laeng. Mangisuro ka. Ang mga suruan. Kakita yung gawid ay. Di ka pa naghilaw. Sige, may ablat kanya kata tao pa na eh. Si tata na eh. Ika na garot ta, madingom ako tarupam. Apa ya? Ingka man na dayon. Istorbo ka mga birbiro, nagulawag ka. Bahala ka tan. Bahala ka ta. Bagat ka lang matulugan, kinugunggunam. Sika na garot tulungan ng takkem. Kisabana to yan. Sakpay di baga nga takkay. Silang tumakkay. Supot! Budot eh. Tugas si sabana nga Andres, nakauy-uyong. Ni, simsayay. Dapat mamuna natin, Andres. Naglawong para pa Andresen, duduwa kami ni George. Ka amin. Sami pimangsik ka. Ang pimirinda na. Ikaw no kaan na. Tinaw ko milang kumama na bibinan. Magpiapig tattan. Po, nagkaduto yung tinarang dapon. Nagimas nga isala dato yun. Nagnanam. Ay. Nakachamchambalan, boy. Nakado. Andres! Andres! Aray ko! Maukis a bam, talagang perwisyo ka, perwisyo ka. Apay a? Pitak-pitak taon, ukis a balat tuyen ni, natukkol pay talalakon. Apay a? Si Jimsy, kita, Joy, Joy! Sino? Jimsy! Oh, ana? Joy! Joy! Di mo banda? Tini! Ukis a balat to, lulukunak. Kana ko man di Jimsy, magmagna lang gayam. Kitam ti mo kaniak, nay. Pati cellphone ko, pinitak-pitak mo, nay. Isu dagiti nagtakaw ti bibim. Pero naramidam. No siak lang nga di panalpakak, pabuksitak pay ta dida makaangasan. Nia la ken ni bingrudan, bebam latan. Ay, bay-an! No siak nga jay. Ikka nga ikkan ata no nakamda met. Kaskasdita ka latan. Ay na. Madami nga imbagak. Baybay-amon. Nalpasen. Nalpasen? Apay nia, kasano? Naramidam nga kua ta bibim? Ha? Dumngeg ka pay la kaniak, ah. Tattay ka pay nga sao, kitam naramid mo kaniak, nay. Nalpasen, nagtungtong kamin. Nawatam? Ina ngarud nangngeg. Natural ka, wan ka mo, dahil mangngeg mo ngarud. Paling mo talaga atin nga tao. Kitam ti naramid mo, ti kuan, nay. Asong, burat aso, babay. Kabataan? Wen, burat aso ata. Kitam mo, nalaylayen. No mabalin pay ata, uray pay ket no nalaylay. Ammok, nakita mo, raramidakon? Tamo mo gayam, sama pala ibaga. Inka dahil, no kaya mo, pabuksitan ni Jimsy. Sigarat pan, na mga ramidin. Saan ti mapan? Ito anak, ah. Baklakan samit. Ulitin mo, bagam? Ulitin mo yung bagam? Sino bakla? Ah, bakla, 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 bakla. Isa pa, ay. Ulitam, ulitam. Sino bakla? Sino ti bakla? Bukis. Isi ka! Duldog ka na garuten. Inakam na garut ta bibi mo, ang piramidam. Pinagkulit ka na ya. Kaya mo nga, bisngay pa ito may sa taba, ba't ang iwa mo ta, kuan, pariasan? Awan, kapoy ka. Hindi ka maladayin. Sa banat to yan, istorbo. Nagtungtong kami lang ni Jimsing, wala lagarudon. Papili na pala ti kayaan na. Sa sarili mo, mundo, supot. Awan, duldog ka, bakla ka pay. Siya lang ti bahala ken ni Jimsing. Sabana diay. Istorbo to. Pitak-pitak tuloy taon. Dumato yun. Sana pala di ko na lang ginawa eh. Nasaan na kaya yung babaeng yan? Brianna, anong ginagawa mo dito? Sino yun? Anong Brianna? Kung kailangan mo ng pera, wala ka na mapapala sa akin, boy. Nagbago na ako, boy. Magsuntukan pa tayo dito eh. Ano? Tatanong lang ako kung anong ginagawa mo dito. Ammok ta kailangan mo. Kasi ba na? Nya, no kailangan ti piram, agtarabaho ka, nakadakdakkel ta bagbagim, madi ka agtarabaho. Apay no masidegek kaniam, kasi nadagusain. Sus! Kilalang kilala kita, Dimsi. Wala ka na naman pangkape, no? Oo, wala na akong pangkape, pero nagbago na ako. Di tulad ng dati. Eh, hindi lang naman ikaw yung nagbago. Ako nagbago na rin. Lalaki na ako. Oh, nagbago ka na? Tingin nga kung wala nang tali. Tarantado to, ah. Sa paking mukha mo? Kala mo man talaga. May tira eh. Hoy, tira? Gusto mo? Sa tingin mo, Dimse, kaya kaya ng likod mo to? Kaya mo ba yan? Kaya mo ba yan? Malalaman natin. Pwede na ba? Subukan mo. Para Subukan palok ko? sa'yo yan. Sigurado ka? Try mo kung kaya mo. Hindi na magbabago isip mo? Hindi. Tuwad! Ayoko. Tuwad! Oh. Kaya mo naman pala eh, di mo naman pala kaya eh. Kung ayaw mo magkapasa-pasa yung mukha mo, boy, umalis ka na dito. Naiinis ako sa mukha mo. Kaya pwede, iwan mo na ako dito. Sige na. Magpakalayo-layo ka na. Pasalamat ka, mas malaki ka sa akin. Yung madilaang, abarkating ka. Uray naguyongkan, George. Tirak, ta kimok maka. Salamat ta nagbaliwakon. Tigan ti mariknam, no adu kaapam. Paglangan nagbaliwakon. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.